Update. Maabot hin 174 nga ihap hin octogenarians ug nonagenarians sa syudad han Borongan makakabenepisyo han gindudumara nga pagduhol hin cash gift tikang han gobyerno nasyonal nga ginbubuhat ha Borongan City People's Center ha Barangay Sungco, Disyembre 18 ngada 19. An nasabi nga octogenarians in nag-iidad hin 80 years old ngan 85 years old ug nonagenarians nga nag-iidad hin 90 anyos ngan 95 anyos in nakarawat hin kantidad 10,000 pesos nga cash gift. Nagpahayag hin pagkalipay kadugangan han pagpapasalamat ha gobyerno nasyonal hi Acting City Mayor Emmanuel Chusungco ha iya mensahe durante an nasabing awarding of cash gift to Filipino octogenarians and nonagenarians sa syudad. Tuo pa kan Acting City Mayor Chusungco, maupay nga oportunidad nga ginpapaangbit han gobyerno nga bisan diri pa centenarian an senior citizen o nag-iidad hin 100 years old, in gintatagan na hin 10,000 pesos nga pahalipay. Sanglit gin-urapan niya an nasabi nga octogenarians ug nonagenarians nga mag-enjoy agud makakarawat pa hin mga pahimudlay ha tidaraon nga mga adlaw. Ini na an ikalima nga higayon nga nagduhol an gobyerno nasyonal han nasabi nga cash gift, kun diin ha kabug-osan maabot na hin 405 nga ihap hin octogenarians ug nonagenarians sa syudad an nakakabenepisyo hini nga ayuda pinansyal tikang han Marso niyan nga tuig 2025, tikang han igpatuman an Expanded Centenarian Act o Republic Act Number 11982. Hini nga cash gift distribution nagbibinuligay an National Commission of Senior Citizens, NCSC, Regional Office 8, nga ginrepresentaran ni Mr. Ian Pinanggay, Project Development Officer 1 han Program Planning and Operation Division, City Social Welfare and Development Office, Office of Senior Citizens Affairs sa OSCA Syudad, Federation of Senior Citizens sa Borongan, ug presidente hit Barangay Senior Citizens Association. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas.